Rimchaksoa sakantikon, indakeming da·al 22, 23 tarik, Sukrobar sal na, ra·baengnok na·songna. 2024, jaset 23, Sukrobar salni teer number-rang. Indakeming first-o baita gojok da·al, 30 kal·jok, indakeming second-o baita goa, 56. Ga·sua, ga·suade. Indakeming first-ora 30 jokona. Indakeming, acha, dakode 30 first-o kal·jok, second-o 56 mo. Sandamode baita, 56 aro 30, 86, 86 ong·ode. Knalde, na·songde, number-de, Sukrobarode, double number-ko ra·e nibo, ending, indakeming 4 ending. Double number aro 4 ending. Ne, 100% re·baani chance donga. Double number mani, double number ong·jawa. 3 number-ni sakanachim. 3 number aro 4 ending. 3 number aro 4 ending ne. 3 ending aro 4 ending. 100% re·baani chance donga. Indakeming direct direct number-rangko anga on·atenga. Direct direct number na·song knal 70-ko ra·e nibo. Indakeming 23, 32 dakeba kal·bo. Indakeming 43, 34-koba ra·e nibo. Indakeming first, second-ora baita goa, 56-ba mo, 56-ode, 44-koba na·song ra·e nibo, 44-ko hit ka·e nibo, indakeming 59, 95 dakeba kal·e nibo, iarangkoba chance donga, indakeming first-ora 30 kal·a jokona, 30-ni value-ara baita ong·gen, indakeming 13, 31-kode ra·ebo, indakeming 78, 87 dakeba kal·e nibo, 78-kode watkunabe, rimdikaibo, rimdikaibo. Indakeming knal house number-ara baita kal·gen, bisongara. House number-ko, na·song house-ko kal·na sikgiparangnade, house number-ara baita 4-koming 3-ko on·atenga. 4-koming aro 3. Indakeming ending-koba na·songa 4 aro 3-ko on·a. House number-ba 3 aro 4-ko on·a. Indakeming 86, 89 dakeba kal·e nibo. Iarangko. Indakeming first-o kal·jaoba na·song second-oba na·song gong 5 gong 10 dake kal·e nibo. Namnikgenchimode, namnikjaode namnikja na·song sejok. Ian on·atesa nienga. Indakeming iarangkosa agate. Isolni na·song sakantikon mitelbejok.